יא, אה, welcome everybody, מ'האלט סימן שין יוד סעיף ט', so מ'האלט שוין closer to the end פון מוקצה, היינט העט מען רעדן זאכן וואס hopefully עט זיין כמעט קיינמאל נישט נוגע, די עיקר שיעור עט זיין וועגן מת און דליקה, א פייער און א מת, מ'דארף אים ארויסנעמען, אדער ס'ליגט אין די חמה און ס'געשענט אויף שבת, מ'האפט ס'וועט נישט געשען, און זיכער נישט פאר א לאנגע צייט, שוין לאמיר זאגן אזוי, און זיכער נישט מיט קיין פייערס. שוין, נאר צולייגן איין זאך פון נעכטן נאך, אז נעכטן האבן גערעדט, וואס איז נוגע איז, מ'האט גערעדט פון וואסער וואס קומט ארויס פון air conditions, עס איז נולד אפשר, אבער וואס ס'פעלט אויס צוצולייגן איז סתם אז וואס איז יא נוגע איז רעגן מיט שלג, שניי, שניי מיט רעגן נעמען אונז אן אז ס'הייסט נישט קיין נולד אפילו עס קומט אראפ פון אויבן, נעמט מען אן אז ס'מותר אפילו שניי הייסט אויך אז ס'נישט מוקצה. ס'דא א ר' משה וואס וויל אפשר זאגן אז יא, קען א פרי מגדים, ס'דא אזא פרי מגדים, אבער זיי זאגן אז ס'דא אסאך אחרונים וואס זיי ברענגען ראיות פון די בית יוסף אליין ברענגט א שביל הלקט, דאכט זיך א שביל הלקט ברענגט ער, פון די ראשונים וואס זאגן אז מ'פסק'נט אז ס'איז נישט מוקצה. מוקצה איז נישט דא. קען א שלג זיין א שניי האט האבן א אנדערע שאלה פון צו מעגסט שפילן צו דו מעגסט מאכן balls ווייל אפשר הייסט עס קוועטשט וואסער. אפשר א נייע מין זאך דו מאכסט פון אייז יא. אזא מין שאלה אבער right. אבער אלס מוקצה איז מוקצה נישט. that means a person is gonna shovel it. מוקצה וועט נישט זיין אז א מענטש וועט האלטן א snowball נישט צו צוקוועטשן let's say צו מאכן פון דעם וואסער just to throw it וועט אויך נישט זיין מוקצה וועט נישט זיין. ס'ווער נאך איין זאך, פשוט איז א שיעור that's not so נוגע, אבער איך דארף נאך איין זאך וואס כ'האב געזען אז אונז האבן פארגעסן אפשר אנצורירן, עס איז נוגע אסאך מאל, איז דא fans, א מענטש האט א fan, האבן געהאט געזאגט אזוי, א כלי, א fan, א fan וואס בלאזט לופט, so let's say ער לערנט דא און ס'בלאזט אין זיין קאפ אריין, ער קען נישט לערנען, ער בלאזט בלאזט, וויל ער עס אוועקרוקן, ער וויל איר ארומדרייען די fan זאל בלאזן אויף יענע זייט. יעצט, וואס איז א fan? א fan איז א כלי שמלאכתו לאיסור, א כלי וואס איז וואס מלאכתו לאיסור. די דין איז, א כלי שמלאכתו לאיסור איז מותר לצורך גופו לצורך מקומו. אז דו דארפסט די פלאץ וואו ס'ליגט, אדער איך דארף די זאך אליין, למשל א מענטש האט א האמער, איך קען דארף נוצן די האמער צו צוהאקן ניס, אפילו נישט א כלי שמלאכתו לאיסור איז מותר, אדער איך דארף די פלאץ וואו די האמער ליגט, מעג איך עס אוועקנעמען. נאר וואס איז דא מיט א fan? fan וואס בלאזט אויף מיך, right? נאר וואס שטערט מיך? שטערט מיך ווי די fan איז? ניין, די fan שטייט דא און בלאזט. שטערט מיך אז ס'בלאזט יעצט אויף מיך. איז דעט, דאס הייסט צריך למקומו, איך דארף די פלאץ ווי ס'איז, מאכט עפעס א תוצאה לאמיר זאגן, און ס'בלאזט אויף מיך, ס'שטערט מיך, מעג איך עס רוקן אדער נישט? כאפ די שאלה. so, ס'איז דא וואס ווילן עס אסר'ן, אבער למעשה איז דא אסאך וואס זענען מיקל, ר' משה אין די ישיבה איז מיקל, אסאך אנדערע זענען מיקל, אז ס'הייסט יא, ס'איז א גרויסע חידוש בעצם, מען טראכט אריין, אבער אזוי איז די אנגענומענע הלכה, אז ס'הייסט צריך מקומו אפילו איך דארף נישט ממש די פלאץ אליין. ס'איז נוגע א ענליכע מין שאלה איז, וואס אויב א מענטש האט א light וואס שיינט זייער שטארק אויף א געוויסע פלאץ קען דער רוקן די light? פארוואס? אויב אויב ס'הייסט נישט קיין בסיס איז אנדערע שאלה, אבער א light וואס הייסט let's say LED light וואס איך מיין אז דאס הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור, כ'האב שוין געזעהן, כ'האב גערעדט אמאל מיט ר' שמחה שטראלי, ער האט געוואלט זאגן ס'הייסט א בסיס, כ'האב נישט אנגעהויבן צו פארשטיין פארוואס ער טענה'ט אזוי, כ'מיין ס'הייסט א כלי ש פשוט'ע כלי שמלאכתו לאיסור, every LED light for sure, נישט קיין, ס'נישט קיין, ס'נישט קיין פייער, there is nothing there, ס'איז סתם א כלי שמלאכתו לאיסור, טארסט נישט אנצינדן, so אויב ס'שיינט מעגסטו עס גיין רוקן. ווייל ס'הייסט אפילו איז חריקי, אפילו די זאך ווי ס'שטייט דא און גייט מיך נישט אן, נאר ווייל ס'שיינט אויף מיך יעצט, דאס הייסט איך דארף די פלאץ, איך דארף די פלאץ ווייל ווי ס'שטייט דא. דאס איז פארקערט פון וואס דו פאלגסט, right? וואס ציט דיך? ווייל איך דארף די light מיינסטו? יא, לכאורה. דארף די לופט פון די fan. לכאורה יא. יא, so דאס איז די דין מיט די די fan, עס איז א ענליכע זאך אז א מענטש לעצטענס האט ער אין זיין בית הכסא, היינט איז דא נאך מענטשן וואס האבן דאס, ס'איז געווען א שטיק צייט וואס very in, people had in the in the bathroom, they had אזא שטיקל, הא? וואס האט ארויסגעגעבן like a like a זייף, און מער color, right? and די, ס'איז נישט געווען גענוג snow אז ס'איז דא די זייף, זיי האבן געוואלט אויך א color, פארוואס די color? אזוי ווייסט מען אז ס'איז clean, אדער ס'איז clean טא טאקאוס, כ'ווייס נישט פונקטליך, whatever די ווארט איז, יא? יעצט שבת איז דא אסאך וואס טענה'ן אז ס'הייסט צובע, ביסט צובע די וואסער. right? ווייל דו ווילסט די color, דו ווילסט די color ווייל די עולם זאל זען דו ביסט א clean ע מענטש, whatever די סברה איז, די reason that it is there איז ווייל ס'איז דא א reason, right? so זיי ווילן זיין color. די color איז א פראבלעם, איז יעצט ווילסט ארויסנעמען די זאך כדי זאלסט קענען נוצן די בית הכסא, so דו דארפסט נישט די קליינע פלאץ ווי ס'ליגט, אבער דארפסט עס אוועק פון דארט כדי זאלסט קענען נוצן. דאס איז אויך זייער ענדליך און לכאורה איז דומה אז ס'הייסט על צורך מקומו, איך דארף די פלאץ ווייל אויב נישט קען איך נישט נוצן דעם פלאץ, וועל איך מעגן. שוין לאמיר גיין שנעל דא די מחבר סעיף ט'. תיבה, א מענטש האט א box שיש בו דבר המותר לטלטל, ס'איז אין מעות, אין געלט, אם המעות אינה עיקר, מותר לטלטל כמו שהיא על פי התנאים שנתבארו במחתה, אזוי ווי מ'האט שוין געזען פריער, that means א מענטש האט א היתר מיט א איסור, אויב די איסור, די היתר, איז מער ווערד, מעג מען רוקן די זאך ווייל ס'הייסט נאר א בסיס פאר די היתר. next סימן, סימן שי"א, דיני מת בשבת, הצלחה. today we're very lucky אז ר' צבי was here. דין מת בשבת איז שער טלטול מן הצד ובו ט' סעיפים. לאמיר לערנען כאטש די ערשטע סעיף. מת המוטל במקום שיראה עליו מפני הדליקה. א מענטש האט חס ושלום א טויטע מענטש דא, עס איז דא דא א טויטע מענטש און מען וויל רוקן די טויטע מענטש. פארוואס? ווייל ס'זעט אויס ווי ס'גייט זיין א פייער, און ער וויל אים אוועקנעמען פון די פייער. אם יש ככר או תינוק, אויב ס'איז דא א ככר או תינוק, מטלטלו על ידיים, קען מען מטלטל זיין דורך די ככר או תינוק, ואם אין לו ככר או תינוק, אויב ער האט נישט קיין ככר או תינוק, אם יש לו שתי מיטות, או one at a time. וואס איז די ערשטע היתר? די ערשטע היתר איז אזוי, אז מען האט א ככר או תינוק, א קינד אדער א ברויט, נעם איך די ברויט און איך לייג עס ארויף אויף די מת, און אזוי זעט עס אויס כאילו איך האלט סיי די מת און סיי די ככר מיט דעם. הא? כ'הער, אבער nobody really איז דיני טומאה. פאר א אפשר א כהן פאר אזא מין זאך, ס'איז נישט קיין. נישט דא, ס'נישט דא, ס'ליגט נישט, ס'האט נישט. קען זיין בית הכסא אפשר איין זאך אבער דא דא קען מען עס. דא ס'ווערט טמא נישט קיין, כ'מיין אז נישט, אפשר אפשר א כהן טומאה, עס הלכות טומאה אפשר אבער ס'איז נישט. יא ווייל ס'איז ריח רעות מיט זאכן, that's what I'm saying, כסא בית הכסא אויכעט, אבער איך ווייס נישט אויב ס'איז דא א מעשה אזא דאדען, בעסער געזאגט פשטות נישט ווייל אזוי שטייט אין די ס'א גמרא שוין, קענסט ארויף לייגן א ככר. און די reason פארוואס מען טוט עס גייט משנה ברורה מסביר זיין איז וויבאלד ס'זעהט אויס זייער נישט גוט אז דו טראגסט א מת לייגט מען ארויף א ככר אדער א קינד וואס דעמאלס זעהט עס אויס אביסל בעסער אז דו טראגסט אויך די קינד מיט דעם און אויך די תינוק. איז די היתר איז נישט אזוי קלאר אז ס'איז איבעראל, ס'פשטות נאר די חידוש איז ביי א מת, און איבעראל איז געווען א שטיקל מחלוקת, און דאכט זיך אז אז ס'איז דא א שער הציון וואס האט אנגענומען אז בהפסד גדול קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, ניין? לאמיר זען, כ'דענק שוין נישט, לאמיר slowly one at a time. איז אזוי שטייט דא דורך א ככר או תינוק קען מען, אם יש לו שתי מיטות אויב ער האט צוויי בעטן, מטלטל על ידי שיהפכנו ממיטה למיטה, דהוי טלטול מן הצד. אויב ער האט צוויי בעטן, טוט ער אזוי, ער האט די בעט דא, גייט ער און ער לייגט אויף די נעקסטע בעט, נאכדעם נעמט ער די בעט דא, אזוי פון איין בעט צום צווייטן, כאילו ער שאקלט אים ארויף פון איין בעט צום צווייטן א גאנצע צייט. ווייל פארוואס? ווייל די וועג גייט הייסן א טלטול מן הצד, ואם אין לו לא זה ולא זה. הא? וואס אז מען ווארפט אים אזוי? די? אבער אז ס'טוט וויי. יא, okay. אזוי שטייט דא, גערעכט, א גוטע קשיא. רבי אהרן פרעגט פארוואס איז דאס נישט קיין בזיון המת. okay. ס'איז א גוטע קשיא. דאס קען זיין אז אויב דאס אז אליינס אז מען אז מען טוט טוט פאר אים אין א וועג ווי ס'איז ווייניגער מחלל שבת אפשר מער א כבוד פאר אים, I don't know, but די קשיא איז א גוטע קשיא. אם אין לו לא זה ולא זה מטלטלו טלטול גמור, מען קען נישט טון די אלע זאכן, ס'הייסט אז let's say ער האט נישט קיין בעט, און ער האט נישט קיין ככר או תינוק, האט נישט וואס צו לייגן אויף די אויף די אויף די מת, קען ער עס אויפהייבן און מטלטל זיין נארמאל, כל זה באותה רשות, דווקא באותה רשות, דאס הייסט דו נעמסט אים מטלטל צו זיין, let's say ער איז אין די האספיטאל, דארפסט אים רוקן פון זיין בעט צו די freezer. צו צו א אנדערע פלאץ ווי דו ווילסט נישט ער זאל זיין דארט, מעגסטו אים רוקן דורך די צוויי וועגן. אבער דאס איז דווקא אין איין פלאץ. יא, דאס איז נישט א מת אויף א בעט. מ'לאזט נישט א מת אויף א בעט, מ'לייגט עס אויף די ערד. און שבת איז א פאר מ'לייגט שבת יום טוב. יא. כ'מיין ס'איז אויך בעסער פאר די מת בכלל, ניין? עפעס אזוי האב איך. כ'מיין ס'האלט עס גראדער אפשר, עפעס איז דא, עפעס האב איך געזען אמאל, יא. מת המוטל בחמה, א מת וואס ליגט אין די זון, מטלטלו מחמה לצל, קען איך רוקן די מת פון די פון די זון, ס'הייסט איך ברענג עס אריין א פלאץ ווי ס'שיינט נישט די זון באותו רשות, על ידי ככר התינוק, ואם אין לו ככר או תינוק, לא יטלטלנו כלל, דא שטייט שוין נישט די היתר פון א בעט, די בעט שטייט נאר מפני הדליקה, איך האב מורא ווערן פארברענט, אבער ס'ליגט אין די זון, מען גייט זען, קען זיין אז מען רעדט דא אז ס'ווערט נאכנישט אינגאנצן פארשטינקן, נאר כ'האב מורא ס'גייט ווערן מסריח, וועגן דעם זאג איך קענסט נאר נוצן ככר התינוק, אבער קענסט נישט רוקן די היתר פון א בעט. א לא יטלטלנו כלל אפילו להפכה למיטה למיטה, טלטול מן הצד, שמיה טלטול, ועיין לקמן סימן זה, סי' ו' מאי תקנתיה וואס קען ער טון? סאו לאמיר זען משנה ברורה, זאג משנה ברורה סעיף קטן א', ככר או תינוק, והוא הדין שאר חפץ שמותר לטלטל, any שאר היתר'דיגע זאך לייג איך ארויף, והטעם שהוצרך לכל זה דלא הוצרך לטלטל להדיא, כמו שמסיימין לבסוף, פירט זיך אויס צום סוף אז מען קען נישט, האסט נישט עפעס אנדערש נוץ דאס, ארלעדיג עס, דו זאגסט דאך אז ווייל כבוד המת לאזטו גיין מטלטל זיין, איז אויב אזוי לאז אים גלייך נעמען, כמו שמסיימין לבסוף, משום דכל מה דאפשר למעבד בקצת היתר טפי, טוט מען עס אזוי. על ידיהם איז געשטאנען אזוי מען לייגט ארויף א ככר אדער א קינד אדער א ברויט און מען איז מטלטל דורך דעם. והיינו שמניח עליו או אצלו ומטלטל עמו ולא מיקרי כל כך טלטול המוקצה אף שגם המת היא מוקצה מפני שמטלטל שניים כיחד שניים כאחד מטלטל ביידע אויף אמאל זעהט עס נישט אויס אזוי שטארק אזוי ווי מוקצה ולא התיר על ידי עצה זו דככר ותינוק אלא למת בלבד מפני בזיון המת די גאנצע היתר איז נאר ביי מת אבל בשאר דבר מוקצה כיוצא בו אבער אנדערע מוקצה כיוצא בו כמו סעיף יא אבער נישט אנדערע זאכן. אבל לא בשאר דבר מוקצה כאבן כיוצא בו כמו שכתוב לקמן סעיף ה'. אז דעמאלטס זאגט מען עס נישט, אבער וואס ליגט מיך אין קאפ, אפשר דארט דארט איז די דין. אלא במת בלבד, אבל לא בשאר דברים אסורים, אה, דאס שטייט נאכאמאל דארט בפירוש. okay, next. אה, so דאס איז, דאס איז, דאס איז טאקע די דין דארט. דארט שטייט אז א מענטש וואס האט א כלי שמלאכתו לאיסור, מחמה לצל איז דא א איסור, איז דא דארט וואס האלטן שין ח'. דארט ברענגט ער צו אז שטייט אין שין ח', סעיף ה', דארט שטייט אז א מענטש וואס וואס האט האבן א כלי שמלאכתו לאיסור, נאר לצורך גופו אדער לצורך מקומו האט מען מתיר געווען, מחמה לצל טאר מען נישט, דארט איז דא אסאך וואס זענען מתיר על ידי ככר או תינוק. איז דארט זאגט ער במקום הפסד קען מען מיקל זיין, so א מענטש let's say האט א expensive זאך און ער ס'ליגט אין די זון גייט עס ווערן ruined, קען ער ארויף לייגן אויף דעם א היתר'דיגע זאך, איז במקום הפסד האט מען מיקל געווען. דארט ברענגט ער די שער ציון דארט איז דער וואס ברענגט עס דארט אראפ בשם שלחן ערוך הרב, so בעצם סיי שלחן ערוך הרב און סיי משנה ברורה לכאורה נעמט אן במקום הפסד האט מען דארט מתיר געווען, ס'איז דא נאך אמאל וואס מ'זעט יא א היתר. זאגט די הייליגע סעיף קטן ג' אז אויב ער קען נישט מטלטל פון איין בעט צום צווייטן, וואס דאס הייסט טלטול מן הצד, ואף על גב טלטול מן הצד גם גם כן שמיה טלטול, כשמטלטל לצורך דבר המוקצה, כמו שכתוב בסעיף ח', מכל מקום דליכא היתירו מטעם דאדם בהול על מתו, א מענטש איז בהול אויף זיין מת, ואי לא שרית ליה אתי לאחבויי, ממילא האט מען געמוזט מתיר זיין, לענין טלטול המיטה אחר שסילק המת ממנו. וואס איז וועגן מטלטל זיין די בעט אליין? כ'וויל יעצט נוצן די בעט פאר א צווייטע patient, איז תלוי בזה, אם היה חי בין השמשות, I mean most hospitals let's say איז נישט קיין איז נישט קיין אידן אבער איך ווייס אפשר די צאנזע האספיטאל ווי מען פרעגט יא קשיות וואס צו טון איז אזא בעט וואס דו ווילסט נוצן די בעט תלוי בזה, אם היה חי בין השמשות לכולי עלמא מותר לטלטל אחר כך המיטה, ולנעשה. בסיס למת כיוון דלא איתקצאי לבין השמשות, אבל מית בערב שבת, גייט זיין יעצט א מחלוקת אז אויב ס'איז ערב שבת, איך מיין זאגן ערב שבת האט ער געלעבט די מת איז נאר אוועק אין שבת, איז בין השמשות די מת די בעט געווען מותר, ס'איז נאר געווארן מוקצה אין שבת, האסט אראפגענומען איז מותר, אבער וואס איז אויב ס'איז געשטארבן ערב שבת, איז הראש עושה פשוטע סברה, פארוואס? ווייל ס'איז געווען מיגו איתקצאי בין השמשות מקצועי כולי יומא, ווייל בין השמשות אריינקומען שבת איז געווען אסור איז אסור, והמאור מתיר, און די מאור איז אביסל דארף מען פארשטיין פארוואס, לכאורה איז דאך גערעכט, ס'איז דאך געווען א בסיס, איז דא וואס זענען וואס זענען מסביר סברות, ס'איז געווען קלאר איך פארשטיי זיי אלע סברות, אז דא עפעס א סברה אז די בעט ער דארף נישט די בעט, די בעט דארף נישט אים, איך האב נישט פארשטאנען דאס. ס'איז דא עפעס א אנדערע סברה איז אז די מת, א מת פעלט נישט אויס צו ליגען אויף א בעט. so ס'איז געווען אזוי ווי אזא סברה, ענליכע סברה וואס מ'האט געזען אין מגן אברהם, אז ס'ליגט צוויי זאכן איינס אויפן צווייטן, און די אונטערשטע זאך, איז נישט דא קיין ענין די אויבערשטע זאל זיין אויף די אונטערשטע, איז הייסט עס נישט קיין הייסט עס נישט קיין בסיס ווייל ס'פעלט נישט אויס, איז דא וואס האבן ווילן מסביר זיין די מעלה מאור איז דער וואס האלט די שיטה וואס זיי האבן געזען פון המגן אברהם אז ס'פעלט נישט אויס צו ליגן דאס אויף דאס, ואם הודעתם מתחילה שיהיה מונח המת עליה כל השבת, אויב זיין דעת איז געווען א גאנץ שבת, ואחר כך סלקוהו ממנו לכולי עלמא נעשה המיטה בסיס ואסור לטלטלו דעמאלטס איז זיכער טאר מען נישט. באותו רשות, דא דארף מען צולייגן קאפ. נאכאמאל, דאס איז געשטאנען דא אזוי, די גאנצע זאך וואס איך לאז דיך איז נאר אין די זעלבע רשות. משמע מזה דרשות אחר אסור להוציא בכל גוון, טאר נישט ארויסנעמען צו א צווייטע רשות, אבל הרבה אחרונים מסכימים דאפילו רשות אחרת שלא ערבו עם זה, אדער לכרמלית, דאס איז א דרבנן, שור להוציא מפני בזיון המת. אלא לענין אם צריך לזה כיכר או תינוק, תלוי בשתי הדעות המבואר בסעיף ב', וואס מען גייט בעזרת השם זעהן אז וואס? מחלוקת. ווייל ס'איז דא דער'ס א שאלה אייביג צו מען דארף האבן א כיכר או תינוק ווען איך נעם עס ארויס אין א פלאץ ווי א כרמלית אדער א אנדערע רשות, ווייל דארט קען זיין אז ס'איז ערגער, ווייל דו נעמסט אראפ מיט א כיכר איז פשט האסט געטראגן אויכעט א כיכר, האסט געטראגן אויכעט א תינוק, ס'איז דא די שאלה אפשר מאכסטו נאר ערגער דו לייגסט עפעס ארויף אויף דעם. יש מקום שכתבו גם דעת המחבר היא כן, ומה שכתב באותו רשות, רצה לומר דמה שכתב מילתא דפסיקא, דצריך לכתחילה כיכר או תינוק היא דווקא באותו רשות, ער וויל אנכאפן א פאל ווי ס'איז גלאט פשוט אז אזוי איז די דין אז אייביג דארף מען לכתחילה כיכר תינוק, דאס איז דווקא באותו רשות, אבל ווען דו נעמסט עס ארויס לרשות אחר, כגון דליקה היא בכל החצר והוצרך להוציא משם, אז לאו מילתא פסיקא, דעמאלטס איז שוין נישט אזוי קלאר, דיש אומרים אדרבה דטוב להוציא בלא כיכר ותינוק כדי למעט באיסור הוצאה, כמבואר בסעיף ב', אבער די מחבר אליין האט האלטן טאקע אז קענסט יא נוצן כיכר או תינוק, נאר ער כאפט אן א פאל ווי ס'איז קלאר אן קיין מחלוקת'ן, און די מחלוקת'ן וועט ער ברענגען אין סעיף ב'. סעיף קטן ה, המוטל בחמה, איז געשטאנען דא אז חמה איז נאר, קענסט האט מען נאר מתיר געווען נאר כיכר או תינוק אדער נישט נאר בטלטול פון איין בעט צום צווייטן, די מיינט שעדיין לא הסריח, איז שחושש פן יסריח, לכך מיר המחבר דווקא באותו רשות, מותר להוציא, אזל טעמיה בריש סעיף ב', אבל רמ"א בהגה שם, אבער לויט די רמ"א שם דאבי דעת רש"י וטור, גם מוטל בחמה שהוא קרוב להסריח נמי שור להוציא רשות אחר, וכן פסק הב"ח להקל. דאס הייסט וואס קומט אויס פון דעם? ער קומט פסק'נט אזוי, אז די גאנצע זאך וואס מ'רעדט דא איז נאר ווען ס'גייט ס'איז קרוב צו ווערן פארשטינקן, אבער אויב ס'ווערט פארשטינקן דאן איז שוין ערגער טאקע, דעמאלס איז שוין בעסער, דעמאלס איז אזוי די דין אזוי ווי א מלאה דליקה העט מען יא מתיר זיין, און אפילו די דין פון קרוב להסריח טענה'ט עס, קוק אין סעיף ב' איז דא אסאך וואס זענען מתיר, און אזוי איז דא די ב"ח פסק'נט. שמיה טלטול, ווייל מ'נעמט אן אז פון איין בעט צום צווייטן הייסט א טלטול, און מטעם זה אסור לדחוף על ידי קנה, דבר שהוא מוקצה, טאר מען נישט רוקן דורך א קנה, דאס איז מוקצה, ווער איז דאס? טז. so אויב די וואס געדענקן, זיי האבן שוין געהאט געלערנט אז די טז איז דער וואס האט געזאגט א חידוש, אז א מענטש האט א מעסער, און ער וויל רוקן מיט זיין מעסער א זאך, הייסט דאס טלטול מן הצד, און ס'וואלט געווען מותר. דא זאגט ער אז דאס הייסט יא א טלטול מן ה, אז ס'הייסט יא טלטול איז א פראבלעם. יא אבער אפילו א קנה וואס איז מותר טענה'ט ער. ווער איז א קנה וואס איז מותר? ווייל נישט איז פשוט, הייבסט אויף א קנה איז א פראבלעם. ער וויל דיך זאגן, טארסט נישט אפילו רוקן די קנה צו רוקן. אך אם דחסה היא מפני שצריך להשתמש במקום שמונח שם שם המקצה, שרי, דארף מען הצד לצורך דבר המותר. וכלקמן לסעיף ח', ועד אלסה משין ח', משנה ברורה סעיף קטן ק ט ו. אה, דאס ברענגען זיי דא צו, אז דארט שטייט אז מיט א מעסער פון די שולחן. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, בעזרת השם וועט מען זעהן מארגן, די שאלה איז נאר ווי מען וועט גיין, אפשר, okay, we'll see.